Brighton Makori yamunasoro bote rwa senchira yoboikira nugo tigana na Brighton Makori mocho muligeli bone serikali ye county ya Kisii kubwatira na amone serikali na amone byombe bine niko bono bachakiro murobeli boko ne kibunango chibale gonyara gokinia egekoro na bwe gokinia chisemi asenchira yokolenda egekoro omoyo goboka okolekana sobagania yomo ime ye county ya Kisii omurikito Everino Sero noroboti rwa senchira yoboikirano Omoyego yo ni gokorekana somo buganio yo moime county ya Kisii ase wizara y'egekoro kobwatirana ne serikali nene bachakiri omuroberi obwoko rwa megerio yogokinya chisemi asenchira y'egekoro county ya Kisii ngati county 13 ase serikali yachakire korwa megeria yo wetrase wizara y'egekoro kobwatirana na NPI gose Natural Products Industry obino nyambane no director w'egekoro ase county ya Kisii tuli no mogoko bono iga ekiagera eserikali enene yarorire eng'encho y'obumanyi bw'eking'encho kyaitu ase egekoro ching'igekero kya mwana gokinyi bono baretire chinchera batagete tobwata amang'ana aria abakoro naende tonyarende naende toyaoni yani abayaitu ayonye kumanyite ekiomanyite ase kegusi oegwa opportunity yo kupreserve kukeetia na kebe part of our community. Olio manyete kugwenia, olio gwenete kurwalia, olio gwenete koyeka chindagira chike gusi na gutuge kwegerere mite yaito. Bono eserikali yaito yahigoreire na inde eserikali neche county eche mpaka somo tulete kwegerera egekoro kerigito kyomufisi. Biamono. Korengana n'umuteneneri korwa sensemo ya serikali nene boigotenerete National Museum of Kenya Evans Taraja nigo aenekire buna omuroberio yo nigo rachigokonya ase ogokinia na kurenda egekoro. Huu mradi umetimizwa kwa nchi zingine huko nje na ikachangia pakubwa kuchenga uchumi wa wananchi na kuchangia kuboresha hali ya maisha yao. Baada ya hii kongamano la siku moja la kuhamasisha, tutakuwa na kongamano lingine baada ya kupika kura ambalo sasa linalenga ile tunaita kwa kimombo capacity building, kuwezesha sasa wanaharakati wa Kisii kuanza kutambua na kunakili na kuhifadhi ile elimu chade na maarifa yetu ya asilia ya hapa Kisii. Baada ya hiyo basi itatumika vile nimesema kama chombo sasa cha kutumika na kuleta maendeleo kwa wanakisi hapa. Gati y'abasae abangina n'abagaka nigo banyora mageria yo iryo gocegosira na korenda egekoro ase county 13 chigo chegokonyeka no muroberio yo ngamone county ya Kisii, Kericho, Siaya, Kilifi, Makueni, Garissa, Tharaka Nithi, Marsabit, Murang'a, Narok, Turkana, Kakamega amo na Vihiga. County echo nigo chirenyorere chisimi tablet ya 53 chidekoda 52 chikamera 52 chisava 2 chikompyuta 15 bunenchire yemo yoko enekia egekoro nkurendwa kere.